þegar ég var nú tekin 27. janúar 1976 ég bara vík upp í rúminu við að það standa þrír karlmenn yfir hjónarúminu okkar en hérna ég fer bara með þeim út í bíl og það ekki á stað. Mér brá töluvert þegar að var farið með mér inn í Síðumúla fangelsi í hefnum. Ég fekk aldrei í 105 daga að fara út undir bert loft. Það voru stattir fjöldamargir fangaverðir og allir með kylfur í hönd og leitað á manni mjög vandlega. Eftir því sem er bara sókt fastara mönnum að þá er örugglega mjög auðvelt að fá menn til við þessar aðstæður að gera nánast hvað sem er. Ég var fyrst alltaf að reyna að segja þeim, ég veit ekki þetta og Sævar veit ekki þetta. Þetta er bara eina, ég vil ekki að þið séu að reyna að tala þetta við mig, því við vitum ekki neitt þetta. Sko, ég fekk ekki að hafa lögmann við staðan í þessum yfirlýslum. Og þegar ég kem fyrir dómaran, þá kær ég þessa lögmenn að hafa þvingað mig til játning. Þetta er rosalegt víti að vera þann inni. Síðan vitum við ekki hvað er orðið af Geirfinna. Hver veit það maður hafi eitthvað á samvisku? Ég trúði því alltaf að ég myndi lifa þetta af. Þetta er því læsi þess Geirfinnur leider nicht gefunden. Ég vil nú segja skipulagt samsari, menn hafa aldrei farið ofan í þessi mál og... Ákærði Sævar Marino Sisielski, sætti fangelsi 17 ár. Það var ekki aðeins eitt dómsmorð framið á þessari vegferð allri, þau voru mörg. Þú veist, það voru allir svo með í því að ég væri sek. Myndi nú sannast að lögregla bæri ábyrgð. Endurupptökunefnd fellst á endurupptöku á Guðmundar og Geirfinnsmálum að undanskilinni sakfellingu þykja sakborninga rangar sakargiftir. Fallist er á endurupptökumálana að öðru leyti því að ekki er fallist á endurupptöku á sakfellingu Erlu, Sævars og Kristjáns Viðars. Þegar ég las niðurstöðu endurupptökunefndar að þá var það ansi mikill skellur fyrir mig og ég leyni því ekki að ég féll alveg saman við það því að mér datt ekki hug að það myndi vefjast fyrir þeim að meinsærið væri hluti af þessari hérna röngu eða illa framkvæmdu rannsókn. Það var bara áfall. Það kom mér sannarlega óvart að þátturinn rangar sakargiftir skildi hljóta aðra meðferð í endurupptökunefnd heldur en aðrir þættir málsins þar sem ég tel að sömu sjónarmið það átt við þann þátt eins og alla aðra. Í mínum huga þá er algjörlega ógerningur að slíta í sundur annars vegar mannhvarfsmálin og manndrápsmálin og hins vegar röngu sakargiftirnar. Klukkan 22 kemur Geirfinnur inn í hafnarbúðina í Keflavík. Síðan vitum við ekki hvað er orðið af Geirfinnar og eftir við hann hefur ekkert síðan spurt síðan að fór frá heiminu sínu klukkan 22.30 og 3.kvöld 19. þessa mánuðar. Það er ekki hægt að segja það að við séum nokkru nær. Málið er allt mjög furðulegt og svo furðulegt að við heldum á okkur höndum eða byrjaði að rannsaka þetta. Málið er nú rannsakað sem hugsanlegt morðmál. Nú er liðið rúmt ár síðan Geirfinnur Einarsson hvarf á dularfullan hátt frá heimili sínu í Keflavík og hafa engar vísbendingar komið fram sem hafa komið lögreglunni á sporið.
ég var í stöðugum samskiptum við lögregluna á þessum tíma. Það er ekkert skráðum það náttúrulega þegar þeir voru að koma heim til mín. Þannig að, og þeir komu oft heim, ég meina þeir þekktu sig alveg, þeir komu inn og spurðu hvort ég hætti ekki kaffi og allt. Og ég meina, og þeir voru að vasast í málum fyrir mig, óbeðnir, sögðu bara við sjáum þetta fyrir þig. Og það var, þú veist, að koma meðlægin í farveg með barninu og það var að verða mér út tannlækningar af því að ég hafði enga peninga og þú veist, þeir voru bara að vera vini mínu og hjálpa mér með allt, sko. Hún náttúrulega var frjáls ferðasinn, hún gat ferðast en hún var dálítið háð lögreglumönnunum. Lögreglumennirnir voru með hana í höndunum. Að því leyti til að þeir voru heimsækjana á heimil hennar, ég er ekki nokkru vafa það. Eins líka sem að hérna er dálítið merkilegt, ef við tökum 30. desember, að þá er farið með henni í Síðumala fangelsi og hún er þar 5 tíma. Daginn eftir það er Hallvörður Einvarsson að biðja gögn í Geirfinnsmálinu. Og síðan er farið með henni aftur í Síðumala fangelsi 21., 2. og 3. janúar. Akkur verið að fara með þessa konu í fangelsi þar sem að hún hafði áður verið í 8 daga í desember í gæsluvarðhaldi frá barninu sínu. Þetta er mjög undarleg hegðun. Það má líta á þessum ógnum. Það var farið með Erlu sem vitni allt frá því að hún var fyrst spurð mannshvörf þegar hún var í gæsluvarðhaldi. Það var ekki byrja á því að sleppa henni úr gæsluvarðhaldi sem sakborningi í fjármálabrotsmáli. Heldur er henni haldið í gæslu og yfirheyrð sem vitni mannshvörf. Það er augljóst að með því er lögreglan að tengja hana við mannshvörf og þar með er hún sakborningur. Í framhaldinu þá eru sannanir fyrir því að lögreglan og dómarinn heimsóttu hana hvað eftir annað og töluðu við hana á þess að bóka neitt um það. Munurinn á því að vera vitni og sakborningur er sá að vitnið ber að skýra satt og rétt frá og það er refsivert að gera það ekki og varða stórum fangelsisektum, refsingum. En aftur á móti hefur sakborningur þann rétt að neita að tala og hann þarf ekki að segja rétt frá ef hann reyna að bjarga sínu í skinni. Það er verið að bera henni upplýsingar það, rannsóknaraðilarnir, að hún sé í lífshættu og hún fær símtöl á heimili móður sinnar, þar sem að hún telur að sé stafi ógna því. Þær upplýsingar eru bornar í Sævar. Ég er ein heima að kvöldi til og síminn hringir og ég svara. Og þá er bara sagt í símann eitthvað í þá veru hvort að ég sé ekki búin að tala nóg og það fylgdi því einhver hótun. Ég man ekki nákvæmlega núna orðrétt hvernig það var og svo var skellt á og ég varð ofboðslega hrædd. Þannig að ég hringdi í símanúmerið sem ég var með hérna til að ná í þá og ég hringdi beintin í Síðumúla. Og það skrýtna var að Sigurbjörn Víðir svaraði sjálfur í símann á fangavarðavaktinni. Og ég sagði honum frá þessu símtali og hann sagði bara að þeir kæmu strax. Og það kom einhver hópur af lögreglumönnum og tveir þeirra voru vopnaði skambisum í handakrikanum. Og þeir áttu að gæta mín 24 tíma sólarhengs þanga til að menn hefðu verið handteknir. Og þetta var í einhverju sólarhinga og annað þeirra satt hérna við höfðalagið á rúminu hjá mér og hinn satt í sófan. Fyrsta skýrsla sem ég gef í þessu máli, að mér er bent á það að sé vera hótinni Erlu Bolladóttir, hún var laus úr gæsluvarðhaldi og í svokölluðu póstvikamáli og það væri lögreglumenn sem að vöktu húsið og ég ætti að vita nákvæmlega út af hverju að væri vera á hótinni. Það væri ekki verið á hótinni nema væri eitthvað mjög stórt út af einhverju. Síðan er farið að ræðum það að það verði ekki hægt að halda þessari hérna lögregluvakt lengur nema eitthvað komi fram í þessu máli. Þeir telja sig vita og ef að verður eitthvað, kemur eitthvað fyrir hennar Erlu, þá verði ég látið sitja þar til ég kemur lausnin. Það er engin vopn, það er engin lík og það er engin mótíf en hví ekki er hann að finna ykkur mótíf upp til þess að reyna að gera niðurstöðuna samferðandi.
Í þessum yfirheyrslum í janúar 76 þá eru þeir með fókusinn á Sigurbjörn Eiríksson og Magnús Leópoldsson. Vandi lögnur sá að það er engin tengsl á milli Erlu og Sævars og annara við klúbbin og þá var það finna slík tengsl. Erla átti vinkonu sem var systir Valdimars Olsen. Hún var iðulega gestur þar. Þar voru líka auk Valdimars Olsen, margir aðrir. Og það kemur fram að eina bróði minn hefur borist þar í tal að þá byrjar að spyrja mig meir um Einar og það er ekkit um hann að segja annan hann hafði borist í tal en þá sjá þeir leið til að tengja mig og Sævar við klúbmenn með því að segja að Valdimar og Einar bróðir sem að tengdust mér hafi þú veist, að draga þá inn í málið til að mynda brú á milli okkar og klúbmanna. Það voru ekki bara fjögur nöfn sem að voru nefndir hans og heldur á þriðja tug nöfna og lögreglan kom með þessu nöfn, barðaugandir sakborninga, sýndi þeim myndir og spurði, voru þessir menn í fjörunni? Ef að Erla vildi bendla þessum einstaklingu við og hún bendlaði mörgum einstaklingu við, það var ekki bara þessi fjórir, þá er spurning akkur tók það svona langan tíma að þurfti að fara með Erlu í síðumála fangelsi fjóru sinnum til að geta tekið hann í skýrslu að bendla einstaklingum við hvarfi á Geirfinni Einarssyni. Það tók marga klukkutíma að fá það fram. Lögreglan hafði góða aðstöðu í Borgartúni 7. Hver lögreglumann hafði skrifstofu og gat yfirheyrt á sinni skrifstofu. Erla er vitni. Það þurfti ekki að fara með inn í síðurma fangelsið sem er ógnun, hver sem ástæðan var. Ég var þarna inn og út og það var alltaf jafn óþægilegt af því að hringjabjöllunni, fangavörðurinn kemur og opnar og fangavörðurinn sem var búin að vera að færa mér lyf og mat inn í klefan áður með glott á andlitinu og bara, veist, þetta var ofboðslega erfitt og ég var búin að upplifa það að vera staðin upp til að fara heim því ég var læst inni aftur til að bera vitni í Guðmundamálinu án þess að vera neitt úrskurði fyrir því gæsluvarhaldi og ég var bara vitni en og þarna er verið að fara með mér inn sem vitni og ég var alltaf með hjartslátt sko hvenær er þetta búið fyrir ég gjörla heim. Og það eitt að fara þangað í fangelsið þar sem hún hafði verið í gæsluvarhaldi var auðvitað ógnun og hótunum það að hún færi ekki þaðan nefnum hún segið það sem lögreglunni gæti hendað. Þeir römmuðu allt inn. Sko þegar ég sagði nei, það gerðist ekki og ég veit ekki hvað gerðist að þá voru spurningar en getur verið að þessi hafi verið þarna eða hinn hafi verið þarna. Já, það getur verið og sko allir þessir félagar sem voru að mæta hinna, sem voru í gleðskap heim hjá Valdimar, þeir voru allir í dráttabrautinni á einhverjum tímapunkti í þessum yfirheyrslum. Það voru yfirheyrslur, ég var settur inn í klefa, tekin aftur fram og mér sagt að Einar Bollason, bróðir Erlu, hafi verið að sniglast þannig kringum heimileginar. Þeir telja sig vita nákvæmlega út af hverju þetta er. Ég þurfi bara að staðfesta það. Þannig að þeir komu fyrst með nöfnin? Já, já. Þegar 21. janúar rennur upp, þá er ég allan enna janúar mánuð og milli jól og nýjás búin að vera í samskiptum við þá og búin að biðja þá að hætta þessu, grátandi og alls konar og gefast upp inn á milli og kannski var þetta svona og kannski ekki og svo komu tímapunktar sem ég gugnaði bara og sagði já, já, ég held það, já og svo fram og tilbaka og 21. janúar hefur bara verið einn af þessum tímapunktum þar sem að þeir eru að segja innan var þetta ekki svona og ég er bara að gefast upp þá. Og ef við lítum á til dæmis Sævar að það búið yfir að heyra hann tveimur dögum áður en að gefa skýrsluna 22. janúar að það var búin að vera með hann eitthvað 20 tíma í yfirheyrslum dagann áður. Og hvað er verið að spyrja hann þá? Það þarf rangan tíma til að fá þessu upplýsingar frá hann. Ef ég staðfesti ákveðna skýrslu, þá skyldu þið taka þetta allt til endurskoðunar varðandi við Guðmundamálið.
Þetta er eins og hafi verið þvingað fram frá honum einhverja játningu eða einhverja skýrslu sem var að hagnýta sér. Já, ég tel að þeir hafi ekki tekist að brjóta mig niður en hittir hann að þeim tókst að rugla mig í rýmunu. Það var búið að halda fyrir mig vöku í marga daga og ég verð veikur fyrir hjartanum mínu, gefið einhver lyf sem ég verð veikur af og hérna fæ blóðnasir og æli og leið mjög illa og var í yfirheyrslum svona fársjúkur og það er einmitt á þessum tíma þegar að ég samþykki þessa skýrslu. Var það til að fá frið? Já, það var það að fá frið og reyna að fá ráðrúm til þess að hvíla mig. Fjórir gæsluvarðhaldsfangar sem hafa játað að hafa orðið Guðmundi Einarssyni að bana í janúar 1974 hafa gefið vísbendingar hvarf Geirfinns. Þetta var á mánudagsmorgni sem að ég vaknaði og ég svona man óljóst eftir því að mér heyrist verið að vera að berja dyrahurðinni og síðan fer ég fram og opna og þar standa tveir menn utan dyra sem ég hefði aldrei séð áður og tilkynnti mér mjög kurteislega að ég ætti að koma með þeim vegna rannsóknar á máli nokkur og í því kom Sigrún fram í mitt og spurði bara hvað var á segið eiginlega og ég held með minni rétt að hún hafi spurt á einmitt eða hvort það væri verið að handtaka mig. Það fylgdi því engin rökstuðningur annar en sá svona í fyrstu atrinu hjá þeim að þeir vissu sem sagt hefðu öruggar heimildi fyrir því og það væri sem sagt mjög gott mál fyrir mig að játa og það strax. Fólk sem er mikið einangur og búin að vera einangur kannski nokkra daga að það svona raunveruleika kendin hún fer að brenglast. Þannig að fólk átti sig á því hvað er hugsun, hvað hefur raunverulega ske og annað. Og eins líka kemur mikill ótti og óvissa, sérstaklega þegar fólk veit ekki hvað lengi verður í einangrun. Oft bara bugast fólk með tímanum. Því að þegar fólk lendir miklu álagi við yfirheyrslur, að þá er gegnum gangandi það sem að þeir eru hugsa, ég vil sleppa lögreglustöðinni, ég vil komast heim. Ég velti því aldrei fyrir mig að játa. Aftur á móti við þessar aðstæður, þá velti maður því fyrir sig hvort maður geti eitthvað gert til þess að losna. Hver sekund er eins og bara heill dagur og manni líður best ef maður nær að sofa. Það er frelsið sko, þar, ef þú nær því. Og maður vildi helst auðvitað bara sofa, fyrir utan það vilja auðvitað nummer eitt fara út og svo auðvitað leið manni aðeins skár svona ef maður komst í tæri við einhvern. Sko, þetta er bara helvíti á jörð að lenda í þessum aðstæðum. Sko. Ég gat með engum út í skilir á hverju ég var þannig. Og það er náttúrulega kom að taugakerfi náttúrulega brast algjörlega og ég hætti að geta borðað og hefði sjálfsagt átt mjög stutt í að fara bara algjörlega yfir um ef að læknir hefði ekki verið kallað til og ég fékk hina bestu umönnun náttúrulega. Var settur á geysilega stóran, bara taugapillu skammt. Eftir viku gæsluvarðhaldi, þá var hann kominn að því að bugast. Og hann fann að telja sér trú það að jafnvel gæti hann hafa orðið að vitna einhverju eða það hefði verið segur eitthvað sem að mundi ekki. Þegar ég var stundum svo hætt kominn hann inn ég fór virkilega spekulu hvort að bara ég hefði bara einhvern tímann farið yfir, hvort ég hefði einhvers staðar flagst inn í eitthvað og bara á þess að vita það. Og hún er leið mjög illa og hann var yfirheyrður oftar heldur en hinir, en hann var kominn hugsanlega að því að geta fara að játa á sig eitthvað sem hann gerði ekki. Þetta var komið minnisfafa heilkenni, var að þróast hjá honum eftir viku í gæsluvarðhaldi. Einar Bollason vildi ekki brotna niður. Og ég fór að setja mér upp leikfimisprógram og gerði æfingar á hverjum degi og svona reyndi eins og ég gat að leiða hugann frá þessu. Þannig að hann hérna fór að vinna á þessum efa sem hann hafði með því að búa til vist kerfi þar sem hann gat farið í gegnum þessa einangrun án þess að fara að játa eitthvað sem hann gerði ekki. Maður margbrotnaði niður bara, maður var auðvitað lokaður inni
ég var ekki mörgum formlegum yfirheyrslum og maður var þarna bara heilu dagana og maður bara sko reyndi stundum að brosa og stundum grét maður og maður fór með bænir og maður bara reyndi að gera allt til þess að lifa af. Fjórmenningarnir hins vegar sem að gátu talist svona venjulegt fólk, venjulegir borgarar út í bæ, að þeir fengu sína lögmenn í heimsókn eins til tvisvar í viku. Verjendur unglingana sáast ekki. Það er náttúrulega styrkur að hafa aðgang að lögfræðingum. Ef að þú hefur lögfræðing, þú hittir hann tvisvar í viku og hann gefur því vissan stuðning. Og í bóku sem hefur skrifað um Einar Bollason og Magnús Leópálsson, að það minnast þeir einmitt í sínum bókum þann stuðning sem þeir fengu frá sínu lögfræðingum. Ég get nefnt sem dæmi Einar Bollason, hann gat gert grein fyrir fjarveru sinni, hann hafði fjarvistarsönnun þegar Geirfinnur á að horfið, fullkomna. Þeim var alveg sama. Þá var farið með mig kvöld nokkur niður í sjónvar og ég fekk að sjá þar þrjár stutta glefsur úr íþróttamynd sem var sýnd þetta kvöld. Og ég sá bara fyrstu glefsunar á myndinni, það myndi ég svo vel eftir ég séð alla þessa mynd. Starfstúlkur í klúbnum sem höfðu á sínum tíma þegar leirmyndin var byrkt í sjónvarpinu, hún þótti líkjast Magnúsi mjög mikið. Þær höfðu vegna leirmyndarinnar farið að bera sig saman og rifja upp þetta þriðjudagskvöld hvort að Magnús hefði ekki verið í klúbnum. Og þær gátu á endanum 100% fullyrt að hann hefði verið þarna fram yfir 11, eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta er bara komin fram fjarvistarsönnum fyrir Magnús Leópálsson og hefði það sjálfsög átt að sleppa honum. Tímataflan hún er algjörlega ótrúverð. Þessir fjóri sakborningar fóru ekki til Keflavíkur þetta kvöld. Vissu þar af leiðandi ekkert hvar Geirfinns Einarsson. Og höfðu þar af leiðandi enga ástæðu til að fara að reyna að klína sök á einhvern annan. En þann möguleika er ekki lengur að ræða og þar með eru þessar röngu sakargiftir að mínu viti ósköp einfaldlega bara kundar í rúst. Þegar við skoðum þessar röngu sakagiftir og hvernig klúbbsmenn koma við sögu varandi hvarf Geirfinns, að þá er það aldeilis ekki gerast bara með framburði Erlu Bolladóttur síðla janúar 1976. Það gerist strax á fyrstu vikum eftir hvarf Geirfinns Einarssonar ári áður og rúmu ári áður. Það er alveg laust við okkur núna. Við vorum að leita að sambandi hver gæti verið það verið sem hefði þurft að hitta Geirfinn þessu örlagaríka kvöldi og þá kom það í ljós mjög fljótlega að hann og vinnur hans hefði verið í klúbnum á sunnudagskvöldinu. Það var fyrst og síðast ástæðan fyrir því að það veitingahús kom upp í rannsókninni. Bara út þessu. Við vorum að reyna að finna einhvern fólk, mann eða menn, fólk sem hafði hitt þá félaga þarna og vorum að reyna að tengja það við þennan atburð sem mistókst. Þegar að það byrja að fara af stað alls konar sögusagnir í þjóðfélaginu aðild klúbbsmanna, þá sérstaklega Sigurbjörns Eiríkssonar og Magnúsa Leópálssonar. Og það gerist eftir að stytta sem líkist mjög Magnúsa Leópálssoni og teikning er birt í fjölmiðlum þannig að það er strax í upphafi sem að rannsóknartilgátan er sú af hálfu lögreglunar í Keflavík að klúbbsmenn tengist hvarfi Geirfinns. Ég var kallaður til yfirheyrslu í byrjun árs 75 á lögreglustöðina við Hverfisgötu af Hauki Guðmundssyni. Ég var síðan vitni að því að Haukur var snuðrandi í kringum mig, hann var að hringja í menn sem þekktu mig og báða í trúnað að láta ekki vita af því að hann væri að snuðra. Þannig að ég var búinn að verða var við þeirra sem sagt, áhuga á mér. Ég man aldrei eftir því að hafa spurt nokkurn mann
um Magnús Leópoldsson að þessu tímbil. Til undirstreika hans þátt í þessu, við fengum upplýsingar frá Bifreiðaeftirliti ríkisins í miklu magni um bíla sem við vorum að athuga. Ég boðaði hann til mín á lögreglustöðinni í Reykjavík, Hverfisgötu. Hann kom augnablik til mín og ég spurði hann um þetta og hann gaf skilmerkilega skýringar. Og þetta spjall var svo stutt að hann stóð innfra á hann borðið í frakkanum og gat ekki haft nokkra ástæði til að ímynda sér að hann væri grunaður eitt eða neitt. Hann var aldrei yfirheyrður, aldrei í neinni sakbendingu einu eða neinu, hann var bara út af málinu. Ég hefði aldrei séð Magnús Leópoldsson fyrir en hann kom á lögreglustöðinu til mjög hverfiskutni, aldrei séð hann. Nafn Sigur B.S. Eiríksson kom aldrei inn hjá okkur, sko. Það lék afar sterkur grunnur á því á árunum fyrir þessa atburð sem við erum að tala um, sérstaklega tveimur árum áður, að það færi fram refsverð starfsemi í klúbnum, einkum og sérilega í sambandi við meðferð og áfengi, bæði hvernig það var keypt í ÁTVR með ólöglegum hætti og einnig hvort að þar verður verið að notast við áfengi sem ekki komar ÁTVR eftir ólöglegum leiðum til klúbsins. Og sá sem að einkum og sérilega í stjórnaði þeirri rannsókn var Hallvarður Einvarðsson fyrir ákæruvaldið og honum tókst að loka klúbnum á tímabili vegna þessari rannsóknar. En þá var dómsmálaráðherra Ólafur Jóhannesson og honum líkaði þetta ekki af einhverjum ástæðum og hann lét opna klúbina nýju. En þegar ég tala klúbmenn þá var það bara Magnús Leópoldsson, framkvæmdastjóri og Sigurbjörn Eiríksson eigandi. Og þannig að það var yfirvöldur löngu búin að fella grunna þá. Það kom í blöð, þannig að það vissu allir þann grunn vegna þess að mennirnir leituðu réttar síns og báðu ráðherrum að státa til þess að hætt. Þessi frétt í Alþýðublaðinu um það að það sé verið að skoða hvort að Geirfinnsmálið að hvarf Geirfinns Einarssonar sé tengt hvarfi Guðmundar Einarssonar. Þetta birtist í Alþýðublaðinu 9. janúar 1976. Það er 12 dögum fyrir fyrstu skýrslu Erlu. Þannig að frumkvæðið getur ekki hafa komið frá Erlu. Frumkvæðið kemur frá rannsóknar aðlunum sjálfum sem að leka því hér að Guðmundarmál og Geirfinnsmál séu tengt. Þriðja maí 76 þá er ég tekin í einhverja sérstaka yfirheyrslu þar sem var mjög þungt yfir mönnum og enginn talaði við mig þegar var verið að keyra mig inn í Svímúla og þetta var allt mjög skrítið og ég held að það sé fyrsta skipti sem að ég sé Hallvarð Einvarðsson sem var þá vararíkissaksóknari og ég sest og þeir sitja sem sagt fjórir í kringum mig og ég verð fljótt, ég átta mig fljótlega á því hvert þeir eru að fara. Þeir eru að fiska eftir því að ég játi að ég hafi myrt Geirfinn. Ég man það að ég fann til ákveðins léttis við þessa hugmynd því að ég sat þarna búin að ljúga upp á menn, ekki bara þessa fjóra, heldur Sævar og Kristján Viðar og Tryggva. Nú gat ég bara játa að hafa myrt hann og aðrir eru látni lausir og hérna... Og þá tæki ég þetta á mig og fengi einhvern tímann seinna dóm. Þegar ég er búin að játa, þá held ég að mér verði sleppt að ég er búin að játa og þá þarf ekki að rannsaka það meir. En þá segja mér að ég verði sett inn í klefa og daginn eftir er ég úrskurði í 60 daga gæsluvarðhald. Og þá fékk ég, bara varð ég fyrir miklu áfalli. Og svo talaður að ennþá hafi þessir vondu menn ekki játað sína sakir og nú þurfum við að fara fram samprófun og til að sjá hvort að þeir geti nokkuð staðist það. Við erum leitt saman ég og Einar bróðir og hans lögfræðingur er á staðnum en engin lögfræðingur með mér og en áður en að við erum leitt inn að þá er ég undirbúin og þeir bara útskýra fyrir mér aftur og aftur bróðin mun reyna allt til þess að
sláði út af laginu og allt þetta og þú verður bara að standa þig því að núna reyni virkilega á og þetta er augnablikið sem að við getum leist þetta mál og hérna og ég nýbúin að játa að ég hafi myrt manninn. Ég fekk einhver alls konar lyf og hérna og svo þegar að Einari leitur inn með sínu lögfræðingi og það er byrjað. Ég spurð heldur fast við þinn framburð og ég segi bara já og ég man þegar Einar bróðir spurði mig af hverju ég væri að þessu og hérna og hann hérna sagði ég get hjálpað þér og mér fannst eins og hann sægi í hvað væri verið að gera mér og ég grét bara og ég grét það sem eftir var að þangallega þurfti bara að hætta af því að þetta gekk ekkert. En þú varst þarna að reyna sannfæran jú, Einar, þú varst þarna, þú bara manst það ekki. Já, ég hef verið að biðja hann bara einhvern veginn að segja já til þetta myndi stoppa. Og er þetta ekki erfið minning? Jú, þú veist hvað? Hann er ekki búinn að gleyma svo. Nei, ég minna, þetta er eitt af þessum, þetta er sá punktur í öllu þessu máli sem svíður alltaf sko. Hérna gagnvart Einari af því hann er bróðir minn, gagnvart Valdimar af því ég þekkti hann vel og hann bróðirinn að Huldu og gagnvart hérna Magnús Leópólfsson og Sigurbjörn Eiríkssyni sem ég þekkti ekkert og þú veist voru bara saklausir fjölskyldumenn að sinna sínu. Þú veist, ég fór í gegnum áratugi þar sem ég var mesta ógeð sem að til var í þessu samfélagi og ég fekk þau skilaboðið þetta allstað frá og hérna þú veist þó að gæsluvarðaldi hafi tekið eins mikið á eins og að gerði og skilið mig eftir í svolítið mína erfið ástandi þá var áratuginir eftir þetta sem voru hérna ekki minna sko, tók ekki minni toll. Hún var viðkvam og eftirlátsöm þannig að ég held að hún hafi verið mjög svona veikgeðja, hún var mjög andlega veik á þessum tíma. Hún var ekki sterkur persónleiki sem gat barist á móti lögreglunni. Þeir lásu úr bók og eftir að þau voru búin að lesa ég held að það liðir svona upp undir mínúta áður en að ég bara skynjaði hvað hefði gerst. Ég bara skildi það ekki og svo allt innu skynjaði það og ég mann ósköp lítið nema bara á þessu augnabliki þá brotna ég gjörsala saman. Grét þarna eins og smábarn bara. Þeir sem eru reiðir, að ég held, eru þá líklega einhverju þeirra sem að fjólmenninga sem að setti voru í 90 og 150 gæstavarhald. Þeir settið ekki í sambandi við rannsóknin á klúbnum tveimur árum fyrr, ekki á rannsókninni á því hvernig klúburinn aflaði sér áfengist þess að selja viðskiptamönnum, heldur beina þeir þessu öllu að aðalega einni manneskju og telja hana bera ábyrgð á gæstavarhaldinu. Það er sjálfsögðu vegna þess að þeir halda að lögreglan hljóta hafa rétt fyrir sér að þessi erla sem sé upphafsmaður að því að nefna þá. Ég er álitin fremja þarna glæp meinsæri meðan ég er frjálsferða minna rétt eins og ég haf bara valhoppað inn að eigin frumkvæði og hérna og en svo líða fjóri mánuðir sem ég er búin að vera fyrir utan fangelsið. Og þá játa ég sjálf að hafa myrt manninn. Þó hún hafið nafninu til að vera sjálfsferða sinna, þá réð hún litlum örlög sín og við sjáum það að smátt og smátt þá er hún að brotna niður undan þunga þessar aðgerðalögreglunnar sem eru óbókaðar og heimildarlausar og endar með því að hún lýsir því yfir hún hafi drepið Geirfinn, skotað með rifli og lýsir því smáatriðum hvernig hún gerði það. Þá er örvæntingin hún svo mikil og þvingunin að hola lögreglu svo mikil að hún er reyðbúin að gera hvað sem er til þess að losna undan henni. Þetta telur endurupptökunefnd enda sé manneskja sem er frjálsferða sinna og sjálfráða öllu leiti. Það var hún ekki. Hver trúir því
að ég eins veikgeðja og hérna auðsveip og óörugg eins og ég var og með mitt nýfætta barn, hver trúir því að ég sé svo öflugana að ég bara beri ábyrgð á því hvernig þetta allt saman gekk fyrir sig frá upphafi til enda? Albert Klans Gaftason hafði verið frjálsferðasinna í næstum því hálft ár. Þegar hann er vorið 1976 að gefa allskyns framburði um líkflutninga, um hvar líkinu hafði verið komið fyrir og um bifreiðar og svo framvegis. Endurupptökunefnd kemst að þeirri niðurstöðu að hann hafði verið undir miklum þrýstingi rannsóknaraðila og þess vegna hafði hann gefið þessa misvísandi framburði. Nefndin áttar sig ekki á því að Erla hafi verið í vondri aðstöðu, lögreglan sótt hana hvað þetta er annað á heimil hennar, fór með hana út í raun til að leita líki eða líkum nokkur oft. Hún var hvað þetta er annað færið í Síðumúla til einhvers konar yfirheyrsna. Hins vegar þá telur þessi sama nefnd ekki ástæðu til þess að ætla að Erla Bolladóttir hafi verið undir miklum þrýstingi þegar hún gefur sína röngu framburði. Það vafðist lengi fyrir mér eins og mér langaði mikið til þess að hinna hafa samband við á alla og byrja að fyrirgefa mér. Að þá fannst mér það svo erfitt að því mér fannst það svo ódýrt eitthvað að segja bara viltu fyrirgefa mér. Þegar mér fannst ég verið búin að leggja lífi þessara manna í rúst. En hérna, ég talaði við eina bróður sko, hérna bara 78 og hann hérna hefur aldrei verið sko vondur við mig og hérna en hann treysti sér ekki til þess að tala við mig neitt fyrir sjáanlega og ég skildi það alveg en sagði honum að hvenær sem hann vildi þá unna myndi ég svara hverju sem hann vildi vita og en hérna en svo hef ég talaði ég við hérna bæði Valdimar og Magnús löngu síðar 2008 og þeir voru báðir mjög almennilegir þá en þegar ég horfi á stöðun í dag að þá er þetta menn sem upphaflega stóði þeirri meiningu að við værum bara af ásetningi að reyna að hérna eyðileggja líð þeirra að því þannig var þeim birt þetta og þið játuðu það á sín tíma já. Eftir langa verið gæsluvaraldi já, enginn þeirra hefur fengið neina lúkningu sinna mála ef þú spyr mig hérna, þeir fengu einhverjar peningabætur eða eitthvað þannig en það, peningar er ekki að fara að afgreiða neitt svona og ég veit að Magnús Leópólfsson gerði hvað hann gat til að fá rannsakað hérna hvernig stóð því að allas að sögur bárust hann og Sigurbjörn þegar var að rannsaka hvarfi og Geirfinn Einarssyni og sú rannsók skilaði auðvitað ekki neinu og þannig að hann situr eftir búin að reyna allt sem að hann getur og hvert eiga þeir að beina reiði sinni ég ætti allavega að geta skilið að hérna, þeir séu reiðir yfir því og bara og þetta sé erfitt fyrir það enn þann dag í dag. Ég er svona hættur að hata Erlu, systir mín til dæmis. Og það eru út af fyrir sig alveg gífurlega miklar framfarir. Ég veit ég hvort það er að það kalla þetta fyrirgefningu. Það er svona ákunni leiti, kona mínu hjálpa mér mjög mikið í þessu að taka til greina það ástand sem var á þeim á þessum árum. Og hérna að jú, ég hugsa það. Ég gerði mér strax grein fyrir því að ég myndi aldrei geta öðla sálarón nema að geta fyrirgefið. Ertu reiður út í þetta fólk sem að barði röngum sögum? Já, ég var þetta reiður út í það en ég svona hugsaði ekki beint þannig í dag.
En auðvitað er það bara það er skiljanlegt að menn séu ekkert ánægð með það að fólk raski svona mikið lífi manns. Þetta er auðvitað, það verður bara hver að líti í eigin barm með það. Hefur þú fyrirgefið? Ég fyrirgef nú öllum einhver tíman. Ég held að minn framburður og framburður Jón Friðriks 28. janúar hafi verið sniðgengin. En af hverju eru þeir þá að biðja okkur að mæta fyrir rétti og gefa vitnisburð þetta og síðan er ekkert mark tekið á því? Þar eru þeir að gera grein fyrir sínu máli undir vitna ábyrgð. Ef þeir fara með rangt mál, þá var það bara fangelsisdómur yfir þeim. Eins vegar lætur nefndin eins og að þessi menn hafi ekkert komið fyrir dóm og ekki svarað öllum spurningum bæði saksóknara, sets og verjandans okkur að þetta atriði, þar sé stöðu Erlu og þar staðfestu þeir minnskilning á skýrslu starfshóps og gerðu síðan ítarlega grein fyrir því hvernig þeir komist að þeirri niðurstöðum að það samætti við rangar sakargiftir og framburð eða játningar í mannshvarfamálunum. Er endurupptökunefnd núna, árið 2017, með allar þessar upplýsingar í sinni greinargerð, ennþá að ganga út frá því að þetta sé alltaf frumkvæði Erlu Bolladóttur og að þá að halda inn í röngum sakargiftum gagnvart henni, Kristjáni Viðari og Sævari Sisielski. Engu að síður ætlaðir að reyna að halda því til streitu. Hvers vegna? Hvernig verið að venda? Verið að venda kerfið? Hæstarétt? Lögregluna, saksóknaran, hvernig verða það að reyna að venda? Við þykir dálítið furðulegt að endurupptöku nefnd og settu saksóknari Þeir hafa enga spurningar fyrir lögreglumennina eða rannsóknardómaran. Þeir hafa upplýsingar, þeir vita hversu oft þeir fóru að heimsækja Erlu á heimili hennar. Að þeir bera því við, að þeir muni ekki hvað hefur skeið á þessum tíma, þeir muni ekki af hverju Guðmundarmáli byrjaði upphafið, þeir muni ekki hérna hvort þeir fara á heimili Erlu ekki nema Sigurbjörn Víðir, hann kannast aðeins við það. Þeirra minnisleysi er einlega þeirra vörn. Þeir væru saklausi, þá hlytu þeir að finna hjá sér þörf fyrir að koma því einhvern veginn á framfæri. Ég ber þá þungum sökum og við öll. Það var aldrei nokkur fótur fyrir þessar rannsóknatilgátt. Aldrei. Það var engin vitni, það var ekkert mótíf, það var ekkert sem að benti til þess að klúbbsmenn hefðu komið nokkuð stað að nálægt þessu hvarfi, frekar heldur það var nokkuð sem að benti til þess að ungmennin sem síðar voru dæmt hefðu nokkuð komið nálægt þessu. Ekkert. Allt byggt á sandi. En einhvað síður, héldu menn áfram, grófu sér dýpri holu, fanga til að svo var komið, að það var ekki að þeirra mati, aftur snúið. Dóminum ber að fullnægja með aðför að lögum. Þetta veit ég ekki hvað gerðist. Eina sem ég veit að það gerðist ekki með þeim hætti sem Hæstiréttur Íslands telur að hafa gerst. Og ég held að við eigum að forðast að vera að kenna ykkur hvort að sé að kenna Erlum eða lögreglumönnunum eða saksóknara, eða dómurunum, en sættast við það að það voru hérna alvarleg mistök og takast á við það og nekkja þessum dómum. Ég hef sleppt tökunum á því að ég sé sek og ég er ekki lengur sek, en ég á ennþá alltaf svona erfið að kafla það sem ég er alltaf inn orðin húslega sek og ég get ekki alveg fundið hvaðan það kom, en svona í kjarnanum.
þá hef ég fyrirgefið sjálfur mér. Ég hef sleppt tökunum á þessari ógeðslegu manneskju sem ég var áður. Thank you.